Кӑҫал Шупашкарти 80 пине яхӑн шкулта вӗренекен тата ача садне ҫӳрекен «Чӗрӗ уроксем» проекта хутшӑннӑ. Шӑпӑрлансене чун выртнӑ ӗҫпе усӑллӑ киленӗҫ суйлама Шупашкарти предприятисем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен тавракурӑмне музейсенче те анлӑлатма май пур. Пӗтӗмпе ултӑ ҫул-йӗрпе экскурси йӗркеленӗ. Вӗсене вара тӗп хулари вӗрентӳ тытӑмне те кӗртнӗ. Алӑпа тытма юрамасть. Вӑл е ку курава ҫитсен тӳрех ҫапла асӑрхаттараҫҫӗ. Мускаври биологи музейӗнчен Чӑваш наци музейне кӳрсе килнӗ япаласене вара тытса ҫеҫ мар, хӑв ҫине хума та, шӑршласа пӑхма та юрать. Ку курав ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ҫакна «Чӗрӗ уроксем» Раҫҫей программипе килӗшӳллӗн курава килнӗ ачасем те хӑйсем ҫинче туйса курчӗҫ. Утрава уҫни куравӑшра темӗн те пур. Алла шӑтӑка чиксе хыпашласа унта мӗн выртнине пӗлмелле. Ҫакӑнта ачасем интересленсех выляҫҫӗ. Эпӗ кунта груша тесе шутлатӑп. О, чӑнах та груша. Злата Баландинӑна чӗр чунӑн мӗнле тир пулнине пӗлме кӑсӑклӑ. Арчаран кӑларса хӑш чӗр чуна ӑҫта вырнаҫтармаллине палӑртмалла. Унсӑр пуҫне вӗсен тумне тӗрӗс пӗлмелле. Кунта йӑнӑшсан та темех мар. Тӗрӗс хуравне кайран пӗлтереҫҫех. Выставкӑна Потанин фончӗ пулӑшнипе пӗрле йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пысӑк хак пама пулать. Чӑннипех те выставкӑра пурӗ 20 яхӑн интерактивлӑ площадка. Кашни площадка тӗрлӗ тема. Апла пулсассӑн кашниех хӑйне валли интереслӗ тема тупма пултаратех. Тӗслӗхрен, акӑ кашни килен-куран тӗнче ҫине шӑна куҫӗпе пӑхма пултарать. Эп шутлатӑп, ҫакӑ чӑнах та интереслӗ тесе. Шӑна е лӗпӗш куҫӗпе пӑхас текенсем вара пайтах. Вӗренекенсем ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсемпе, чӗр чунсемпе, тавралӑхпа ҫапла майпа паллашма пултарнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра 4 ҫул ӗҫлекен «Чӗрӗ уроксем» проекта кӑҫал Раҫҫей шайӗнче те ырласа палӑртнӑ. Вӑл ача-пӑча туризмне аталантарассипе лайӑх ӗҫлекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.